Хәерле иртә. Һаумыһығыҙ, хөрмәтле ата-әсәйҙәр, уҡыусылар, уҡытыусылар. Дистанцион уҡыуҙың 3-нче аҙнаһы башланды. Һеҙҙең һорауҙарығыҙ буйынса онлайн дәрестәрҙе арттырҙык. Күреүегеҙсә, башланғыс синыфтарҙа 3, урта звенола 4, юғары синыфтарҙа 5 онлайн дәрес ҡуйылған көнөнә. Ошо аҙнанан башланғыс синыф уҡыусылары өсөн мотлаҡ рәүештә математика, рус теле, рус әҙәбиәте һәм тирә-яҡ мөхитте өйрәнеү предметтары дәрестәр теҙмәһендә буласаҡ. Ә инде башҡа предметтарҙы һеҙ үҙаллы уҡырға тейешһегеҙ, ҡәҙерле балалар. Шулай уҡ ВПР-ҙы апрель майында үткәрергә теләшкән инек, ләкин беҙ уны уҡыу йылына күсерәсәк. Ҡәҙерле уҡыусылар, 1-нсе, 9-нсы, 11-нсе синыф уҡыусылары уҡыу йылын 22-нсе майҙа, ә инде башҡа синыфтар 29-нсы майҙа тамамлай. 9-нсы, 11-нсе синыфтары тамамлаған сығарылыш синыф уҡыусыларына Мәғариф министрлығында уҙғарылған онлайн дәрестәрҙе мотлаҡ ҡарап барыуығыҙҙы теләр инем, һорар инем. Сөнки уҡыу йылын тамамларға һәм берҙәм дәүләт имтихандарын тапшырырға ваҡыт аҙ ҡалған. Һәр бер үҙегеҙ өҫтәмә рәүештә онлайн дәрестәр, электрон кейстар әҙерләнеп, үҙегеҙҙең көсөгөҙҙө һынап ҡарарға мөмкинселектәрегеҙ бар. Ҡәҙерле ата-әсәйҙәр, уҡыусыларға ошондай матур мөмкинселектәрегеҙ биргән өсөн һеҙгә рәхмәтлебеҙ. Һәм әйтергә кәрәк, ата-әсәйҙәр менән бергә балалар да беҙҙең республикала үткән акцияларҙа бик әүҙем ҡатнашаһығыҙ. Һуңғыһы әлеге ваҡытта милли кейемдәр конкурсы үтте бит инде. Классығыҙ менән ата-әсәйҙәрегеҙ, өләсәйҙәрҙең фотоларын һалып, бик матур әүҙем ҡатнаштығыҙ һеҙ ошо акцияла. Шулай уҡ өҫтәп әйтер инем, ҡәҙерле ата-әсәйҙәр, уҡыусылар, 25 апрель сәғәт иртәнге 11-дә башҡорт телендә барыбыҙ да диктант яҙабыҙ. Һеҙ уны баш диктант тигән сайттан ала алаһығыҙ. Ҡәҙерле уҡыусылар, ата-әсәйҙәр һәм уҡытыусылар, ошо аҙнаның уңышлы үтеүен, матур билдәләр алыуығыҙҙы һеҙгә иҫәнлек, һаулыҡ теләп ҡалам.